Jano mamanginang, sermon Janita di minggu tanggal 27 Juni tahun 2024, tersurat di Markus 4 ayat 25 sahatu 40 sada. Tema ni Janita buat kami, Yesus anak neri mata. Parjulu, dan marbubu kita paluahu derita. Paluahun, polang ibana rumah puaso paluahu kita. Paduluhun, asa manada kita dihadirion ni ibana. Amanginang, Raja Hamajo songo tugas darion di Markus 4 ayat 25 sahatu 40 sada, songo maido disi. Jadi, laos dina sadari ini, lumbut ari, idok matu nasida, beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau manasida natoropi, di jakom maibada songoni tu bagasar parawi. Jala adong dope akka parau na asing udur dohok nasida. Dungi, masa mahaba-haba nagugusi tutu. Jadi isapakku ma akadalug bangi tu bagasar parawi, maredu diguhi parawi. Namodon do anggo ibana di atas halangulu sada, tartukar pudi-pudi ni parawi, gaya disungguli nasida ma ibana, di dok matu ibana. Aliburu, dan disariwan roham hitamago, jadi hehe ma ibana, punahata ma alugui dibayan di dok matu taui. Si masuk, jadi so ma alugui jala merak situ tuba. Las di dok matu nasida, bahasa songoni biar ni rohamuna. Biar ubayan suara hakorsia bihamu. Jadi, hatahu tu situ tu mana sidak jala marsifat Tuhan mah. Kalak biar on. Burudok naru hapi alogu rodi taui. Imango satna. Amanginang, mudang do halak mangasahu buku nasa diri ditiki mangadupi ragam nigalubang ni parnguluan. Marasa tu buku na paduh diri na siyan rumang nigalubang ni parnguluan. Sajaga-jago ni halak, sa malo-malo ni halak, sa gugu-gugu ni halak, sa dagit-dagit ni halak berusaha mengantisipasi persoalan yang roh. Alay pasti do, dan terabatan persoalan manang galubang ni ngulu roh tu ganup colma. Alani do jujut tabigi gudang ni halak nasunang ideon. Tiga-tiga artis luar negeri mengakhiri ngulu sendiri. Apenian dan masuk gudang akka artana ideon. Dan masuk butuh orang namananya. Alay, marumang ni galubang ni ngulu isa pala roh. Olo do sipatan ng lono kita di dagasana. Alani gugutta terbatas do mangina. Dan mampu kita paluho diri sendiri anggo so turut campur tangan no gugus yang kita. Lau paluho kita ibadi paka. Perjolo nakalingan dan margugu kita paluho dirita. Bila masa haba-haba nagugui, pola marelu diguhi galubang ni parawina sida. Isot tarida do hatahutun na sida marhiti na disungguli akasisyan ni Tuhan Yesus naman do. Ali guru dan disarion roham hitamago. So matarbelakang si jala dekke akasisyan tentu na marpengalaman do na sida akka na masa di tao. Alay di son, tarida na so marguna pengalaman na sida alani nunga di luar batas parbinotuan do hubugu na sida na masay. Segala upaya pasti do diulang na sida marhiti akka pengalaman na do mangaluli cara menstabilkan para na sida. Mungkin marhiti manapui akka aik na masuk tu akka parawi do akka na asing. Alay manginang multabere ni son, sudah na sia-sia do. Disungguli na sida Tuhan Yesus na murung di do, ali guru, dan disarihon roham hitamago. Kemungkinan, hata sisiani itu Tuhan Yesus bisa jodoh bentuk kekesalan nasida. Marsiala nasida berjuang mangalo galubang. Tapi Yesus menak murung. Sahira masuk peduli di ngulu sudi narung di parawi. Jalaboy do masuk akal hata itu Tuhan Yesus. Ala ibana do na manugi nasida. Tapi Tuhan Yesus dan adong turut campur tangan mengurut nasida di roha nasida. Sadana pasti Yesus taida. Akasisini Tuhani menungguli Tuhani dan mengalami haporsion nasida di Tuhan Yesus na tupaluhon nasida. Alai lebih cenderung doi tuparulon nisisiani na di paretokol tu Tuhani. Jala turut do halak songon na masa betul pupon. Jujut na ngasa hububu do pabahinan lahu mengalului haluan. Habe dan guguna asama dua. Selalu menuntut pabahinan sebagai tolak ukur di terhadap Tuhani. Songon upaya ni sisiani na sia-sia, songon ima kita mengasah diri kita sendiri. Paduahon,
Polang ibana do markuaso paluoko. Molo taberi miturpugon, Tuhan Yesus lo naneri inisiatif pamenakot tawi. Nas gabi minak situtu. Dan harus turut campur tangan ni sisiani di sini. Pola sakabal baru di Tuhanin sigma so dison takas tidak tunduk di alam tu Tuhan. Nah sosial tu pikiran tak boleh dipatu pak iban. Semua ini bilang di halua tak. Dan adong usahakan desi asal malua kita. Alai orang alami asini rohani Tuhan do ubain nama dua kita. Samanada kita dihadirion ni ibana. Pangajarion to dilio Tuhan Yesus kasisiani marhite peristiwa nama sai. Gabi tubuh suku-suku ni sisiani tarimo tuhadirion ni Tuhan Yesus. Mula nakingan nasida manada Tuhani hola sebatas guru na pistar. Ala sonari nasida marnida Yesus to utibu siya guru na mampu paminakot tawi holan sakadala. Yukap dorohani sisiani marnida Yesus bahwa sana Yesus do siya guru na tinada nasida. Na markuaso do ibana paminakot tao do alugu na gugui. Tuduk sudetu ibana hola sakadala. Mula tabiring cara ni Tuhan Yesus paminakot tao do alugui, taribot mahita muse tutuni. Cara ni dibata na manok pasaluhut holan harus sabing dari maceri. Cara nasarupa di panok pau di patupa Tuhan Yesus di pataridahu tu kita paminakot taui. Ibana do hata ni dibata na gabe colma. Na markuasu di saluhut nasa ditopak na ditopak. Suku-suku do sisiani huhut atau huton. Jala laos ido mahukap rohana sida di identitas ni Yesus. Ola debatar na tupa hun ulang soni. Jala suku-suku ni sisiani di alusi mai di dunia dinasa nasida ditopi tahu kadara tentang identitas ni Yesus ima anak ni debatar. Dan lubang ni ngulu boy do masa di ngulu tak alai mengajari kita doi lahu pada dahon ola Yesus do natupa yo kita. Ay ibana do anak ni debatar. Amin.